Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодматске элькун иворъёсын. Анай тэтэк кылем пиналъёсты вордыны басьтэм семьяослы толэзьлы быдэ уксё тыриськоз. Катрадлыке сыӵе воштонъёс юнматэмын Кун Кенешлэн ортчем сессияз. Юрттэт сётӥськоз пиналъёсты 2015-тӥ арысен басьтэм семьяослы. Али Удмуртиын усыновительёслы кунлэсь одӥг пол гинэ юрттэт сётӥське. Пиналэз нылпи юртысь басьтыкуз семьялы 100 сюрс манет тыриське. Отӥяз анай-атайёс пиналэз асьсэ быгатэмзыя сюдо-дышето. Нош анай-атайтэк кылем пиналъёсты мукет амалэн утись, приёмной, опекае, патронатэ басьтӥсь семьяослы толэзьлы быдэ коньдонэн юрттэт чакламын. Вуоно арысен мурт пиналэз асьсэлэн карыса вордӥсь анай-атайёс но уксё басьтыны кутскозы. Быдэсак нылпиез ассэлы ке каро, анай-атай луыса, со шуо, усыновление шуиськом асьмеос, а соос маин пӧртэм. Соос озьы ик семьязы возё, озьы ик будэто, соос быдэс бадӟымгес ответственность басьто нылпи понна. А соослы ӧй вал законъя 10 сюрс тырон котькуд нылпи понна. Вот со воштӥськон луоз. Табере соос басьтозы котькуд нылпи понна 10 сюрс, озьы ик кызьы патронатной семьяос басьто. Россиын ужтэк кылемъёслы сётӥськись пособие йылэтэмын луыны быгатоз. Ужъя министерство катэ выльдон-воштонъёс дася. Али солэн тужгес бадӟымез 4900 манет ке, будэтыса 8000 манетозь луыны быгатоз. Озьы ик будоз тужгес пичиез пособие. Али Россиын солэн шоро-куспо быдӟалаез 850 манет. Со сяна, министерство ужтэк кылемъёсты пенсие вазь лэземлэсь но куштӥськыны чектэ. Ӧнерчиос чакламъя, со пенсия арлыдэз кулэстон луэ. Россиын туэ ӝыны ар куспын 700 сюрслэсь трос мурт ужтэк кылемъёслы сётӥськись пособие басьтӥз. Удмуртиын ар куспын ужтэк кылемъёслэн лыдзы 8 процентлы кулэсмиз. Нырысетӥ коньывуонлы шаерамы калыкез уже интыянъя центръёсын учётын 6600-лэсь трос мурт сылэ. Ар кутскон сярысь 1500 муртлы ӧжытгес. Мимен ӵошатыса, ужтэк кылемъёслэн лыдзы будэмын Каракулино, Игра, Грах, Алнаш но Юкаменск ёросъёсын. Но шӧдскымон кулэсмемын Кизнер, Яр, Кияса ёросъёсын но Воткакарын. Ижкарысь 7-тӥ номеро нылпи поликлиника юртъерзэ паськытатӥз. Ӝоген отын тупатъян ужъёс ортчозы. Нош вуоно арын выль кабинетъёс усьтӥськозы ни. Ваньмыз со пиналъёслэсь тазалыксэс чаклан-эскерон но эмъян уже шӧдскымон умоятыны юрттоз. Индустрия ёросын трос выль коркаос ӝутӥсько. Столичный микрорайонэ гинэ уно семьяос улыны лыкто. Соин ӵош нылпиослэн лыдзы но будэ. Со ужа вал перенагрузкаен в пять раз. Туэ, наконец-то, 30 миллион выделить каризы, и со зданиелэсь, кытын располагаться кариське со детской поликлиника, кыкетӥ половиназэ басьтӥзы. Площадез со больницаын туэ, шуом, увеличиться кариськиз, тросгес луиз, 1600 квадратный метрлы. Таре кутскоз отын капитальный ремонт. Агропромогетын но гурт ваньбурлэсь сиён-юон поттон удысын тыршисьёс ӧнер нуналзэс вормонъёсын пумитазы. Туэ гужем элькунысь гурт возёсъёс азинсконъёсын тыршизы. Элькунамы ю-нянь мийым сярысь кык поллы тросгес люкаськиз. Пудо сиён но чакламлэсь мултэсэн дасямын. Ваньмыз со пудо вордон удысын ваньбур поттонэз йылэтыны оскон сёто, шуо ӧнерчиос. Пичи Пурга ёросысь гурт предприятиос понна таиз ар пайдалыко луиз. Куазь трос сюлмаськон вайиз ке но, азинлыко ужазы. Басьтӥм ми туэ урожай но 20 центнерлэсь ятыр, со милемлы туж бадӟым лыдпус, шуэм сямен. И тырмыт дасям пудо сиён, сочныйзэ но, грубыйзэ но, шуэм сямен. Курокъёс, турынъёс тоже дасям туж тырмыт. И туэ тол вылтӥ вань малпан, что мар ке малпан ужасмы милям йӧл кысконэн но, сӥль басьтонэн но, мукет продукция басьтонэн, сыӵе мылкыд вань, что ми сое ваньзэ тырмытом, быдэстом шуыса. Выльдӥськон азинлыко луон понна. Та нуналъёсы «Комос Групп» улсын ужась «Глазов молоко» предприятиын выль склад-терминал усьтӥськиз. Со 200 тонна йӧлпызь возьыны чакламын. Со вузлы кулэяськонзы вань Россия, озьы ик кунгож сьӧрысь огазеяськонъёслэн. Таӵе вормонъёсын «Глазов молоко» 90 аресъем юбилейзэ пумита. Зоя Поторочина «Глазов молоко» предприятиын 30 арлэсь кема ужа ни. Со пыр вань выльдӥськон, модернизация ортчиз. Кызьы йӧл, кузятым ву куасьтӥське, вань со технологиосты ӟеч тодэ. Поттэм продукцилэсь ӟечлыксэ туала техника чакланы юрттэ. Милям валь вал вуж сушилкаос но, мар но, всё, милям со ещё вошъяз, реконструкция вал. Табере капчи луиз ни, тӥни компьютер милям пуктӥзы, пожалуйста. Вот ужаськом. Берло дыре предприятие шӧдскымон воштӥськиз. Вить ар ӵоже гинэ выльдӥськонлы 500 миллионлэсь ятыр коньдон висъямын. Кузятэм йӧлэз поттон ньыль но ӝыны поллы йылӥз, йӧллэсь продукци лэсьтон — 60 процентлы. Глазов молоко Россия рынокын юн герӟетъёс тупатӥз ни. Табере дыр вуиз калык куспо рыноке потыны. Рынки сбыта на сегодняшний день это практически покрывает всю Россию. Мы отправляем как в Сибирь, так и в Москву, Санкт-Петербург, Нижний Новгород. Мы планируем выйти на сотрудничество с международными компаниями. Берлоез выльдӥськон — калык куспо куронъёслы тупась склад. Куасьтэм-кузятэм вуэз татын кема дыр ӵоже возьыны чакламын. Бадӟым висъетысь омырлэсь мускытсэ, температуразэ нимысьтыз техника эскере. Куронъёсъя тупатэ. Но складын вуз кема уг кылльы, пумен сое пӧртэм каръёсы, улосъёсы ысто. Туннэ нуналлы милям татын куасьтон оборудованимы, самой современной европейской оборудование, и вань продуктъёс, кудъёссэ татын быгатӥськом поттыны, только татын гинэ. Россиын больше нокытын сыӵе продуктъёс поттыны уже уг на быгато. Глазов молоко йӧллэсь сиён-юон поттонъя «Милком» огазеяськонлэн огез площадкаез луэ, кудӥз «Комос Групп» холдинг улсын ужа. Глазовысь ӧнерчиосты предприятизылэн 90 арем юбилейенызы ӟечкыланы кивалтӥсьёс вуылӥзы. Глазов молоко предприятиын ужасьёслы нимысьтыз кузьым дасязы — физиокабинет. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылэз дышетонъя дунтэк курсъёсы гожтӥськон азьланьтӥське. Курсъёсы ветлыны быгатэ мылкыд карись котькуд адями. Али Ижкарысь куать интыосын удмурт кылэз дышетонъя курсъёс нуисько. Тодады вайытом, нырысетӥосыз курсъёс йылпумъяськизы туэ тулыс. Шаерамы 15 группаос кылдытэмын вал: Ижкарын, Глазовын, Можгаын но Кизнерын. Отын 270-лэсь уно адями удмурт кылъя тодон-валанзэ будэтӥз. Кылсярысь, соос дышетскизы лыдъяськыны, кылысь кылэ берыктыны, асьсэ сярысь ма но со вераны. Удмурт кырӟанъя «Учыпи» нылпи конкурсэ куриськонъёсты кутон ялэмын. Отчы пыриськыны быгатэ покчи нылпиослы удмурт кылын кырӟан гожъясь автор. Куриськонъёсты кутозы 15-тӥ шуркынмонозь, нош 1-тӥ толсурозь конкурсантъёс ӧтёнъёс басьтозы. 12-тӥ толсуре Эшъяськон юртын быръем кырӟанъёсын конкурслэн финалэз радъяськоз. Нылпиос пӧлын «Пичи учыпи» конкурс элькунамы арлы быдэ ортчылэ. Улон возьматэ: нылпиослы удмурт кырӟанъёс гожъясьёс ӧжыт. Со герӟаськемын пиналъёс понна таӵе ужрадъёс ӧжыт радъяськылэмен. Озьы крезьгурчиос но нылпиослы кырӟанъёс гожъянлы саклык уг висъяло. Сое лыдэ басьтыса, конкурсын кӧня ке номинациос чакламын: устоез кырӟась, кылъёслэн авторзы, аранжировщик но крезьгурчи. Но конкурсэз радъянлэн ужпумез шӧдскымон паськытгес. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.